Mae popeth ar gael yn y siop yn Gymraeg, so dyn ni'n syrfio pobl yma yn y siop, gwerthu pethau iddyn nhw. Ond hefyd, dyn ni'n cynnig gwersi Cymraeg unigol. Hefyd mae gyda ni grŵp sgwrsio, bobl wythnosol. Mae pobl yn falch iawn bod nhw'n gallu defnyddio Gymraeg yma yn y siop. Weithiau mae'n surprise, weithiau dyn nhw ddim yn sylweddoli bod ni'n siarad Cymraeg, a maen nhw'n falch iawn o'r cyfle i defnyddio Cymraeg. Dyn ni wedi defnyddio Gymraeg yn y siop ers agor. Ni wedi bod ar agor ers chydig dros 3 blynedd, a wastad wedi defnyddio'r Gymraeg. Mae'n rhan annatod o'r busnes. Yn yr ardal yma, Mynydd Bychan, Caerdydd, a pawb yn gwybod bod ni'n siarad Cymraeg yma, felly mae'r siop wedi tyfu fod chydig bach yn hwb ar gyfer y Gymraeg yn yr ardal.